Зы махуэ гуэрым кхъэм сыдэту мыпхуэдэу къэхъуащ. Цӏыху гуэр щӏалъхьэт, пэмыжыжьэуи зы гуп щыст. ЦӀыхуитӏ, цӀыхуищ хуэдэ, зыгуэрхэм тепсэлъыхьхэу, дыхьэшххэу. Субхьэн Аллахь жысӏащ. Кхъэм фыдэту фыдыхьэшхыу ара? ЛӀар иджыри щӀалъхьэт, цӀыхухэм пшахъуэр тракӀутэжу арат. Дерс щхьэ хэвмыхрэ? Гулъытэ гуэр щхьэ фимыӀэрэ? Ӏэщхэр сигу къагъэкӀыжащ абыхэм. Субхьэн Аллахь, цӀыхухэр Ӏэщ яукӀам гулъытэ зэрыхуамыщӀым хуэдэ хъуащ. УлӀэжынукъэ? ЗыкъэщӀэжи дерс хэх. Бегъымбарым Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным жиӏауэ щытащ: Фхуэздэу щытакъым кхъэм фекӀуэлӀэну, атӀэ иджы фекӀуалӀэ. Ахърэтыр фигу къегъэкӀыж абы. Дауэ цӀыхур кхъэм ихьауэ, щӀалъхьэм бгъэдэту хъыбар гуэрхэр жиӀэу, дыхьэшхыу, дунеягъэм тепсэлъыхьу и мылъкур зэригъэзахуэу зэрыдэтынур? Иджыпсту уи псэр хэкӀынкӀэри хъунщ, пщэдей улӀэнкӀэри хъунщ. Дэнэ акъылыр здэкӀуар?